Moi, on n'a même pas besoin de vous dire bienvenue chez vous, vous êtes chez vous. Et moi, je voudrais Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul akk wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, ass-agi d asdegdeg, atan yeɣli-d ugeffur, s wazal-is, s waṭas. Après une chaleur, une canicule, s drewca, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ḥla ma teffɣeḍ i berra, amecki yecɛib i telliḍ, imwadda wiṭ ɣef 12. Tessnem akk l'arrêt n Cɛib, ha? Akken d iṭij i d-yettrusun dinna. Ana friḥ akk ass n lǧemɛa, mois d'août. Ayma. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul i Tufiq, azul i Mennad, azul fell-awen irkelli. D asdegdeg a Tufiq. Wa Mennad, aql-iyi ussan-agi ar ɣur-k. Donc, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk, ugad i ɣ-d-yettwalin, i ɣ-d-yettabaɛen. Bɣiɣ kan ad d-bduɣ s yiwen n ccɣel-nneɣ, a Rebbi ma lhant tigi. Ẓram akk iɛedda lbak. Bon, comme d'habitude, la Kabylie, toujours d tamezwarut. Ur ẓriɣ ara acuɣer. S'ils font ça exprès, neɣ d aḥrac i neḥrec ar taɛrabt, mec bla Rebbi d aḥrac i neḥrec. Nḥarem ma nuɣal d aɛraben. Donc, yella kul Lezzayer iḥfan, ma tettawiḍ-tt-id d amezwaru, sik dayen, d aɛerbub aḥeqqani. Ulac wa k-ikksen amkan-ik. Yeɛni, sincèrement, alors, azul a wass, a wass fell-ak keččini, azul fell-ak. Azul d aḥmayan. Donc, diɣ di Lmerruk, iɛedda lbak, même di Lmerruk. D acu, yella yiwet lxilaf kan, bon, di Lmerruk, 12 n warrac i d-yewwin lbak, ten-ceggɛen à la NASA. Ad ẓren la NASA, ad ẓren d acu yellan akk di la NASA, ad ẓren même anda akken yexdem Einstein la bombe atomique, ad xeẓren la cabane d'Einstein akken i s-nnan, ad walin ikustimen-nni n Einstein, 10 ikustimen, ẓram akk Einstein yesɛa 10 ikustimen kif kif-iten akk. La même couleur. Yiwwas, yenna-yas yiwen, collègue de travail, yenna-yas, "Agad Rebbi, txedmeḍ la bombe atomique, mazal-ik s yiwen ukustim ar ass-a. Normalement, aql-ak chaque jour s ukustim." Yewwi-t ar texxamt-is, yessken-as-d la garde-robe-ines, yufa 10 ikustimen, mais kif kif-iten akk. "Ah, oui, ṣafi," yenna-yas, "akka i txeddmeḍ," yenna-yas, "akka i xeddmeɣ." Ṣafi, yettbeddil, ur yettɣimi ara s ilefḍan. Am Cadli d-yuɣen 12 n yeslipen. Yiwen janvier, yiwen février, yiwen mars, yiwen août. Wagi tura Cadli-agi, iddukel netta d Mitterrand, dagi di Fransa leḥḥun, leḥḥun, dɣa iḥbes Mitterrand ar yiwet tbutikt akkenni, yuɣ-d les maillots de bain. Enfin, les slips, mačči les maillots de bain, yuɣ-d les slips. Pardon, mačči les slips i d-yuɣ. Cadli d-yuɣen islipen. Yuɣ-d iqaciren, yuɣ-d sebɛa tyugwin. Yenna-yas Cadli, yenna-yas, "Lɛerḍ drewceḍ," yenna-yas, "président de la République, sebɛa tyugwin, chaque jour ad teffɣeḍ ad taɣeḍ yiwet, tout ça, mačči akk ɣef tikkelt akken." Yenna-yas, "Ɣer ad teffɣeɣ akkagi," yenna-yas, "yiwet samedi, yiwet dimanche, lundi, mardi, mercredi, chaque jour s tyuga, sebɛa tyugwin." Dɣa Cadli mi i t-id-iwten s ubeqqa, iwala islipen. Dɣa iruḥ-d yuɣ 12. Yenna-yas Mitterrand, "Iwacu-yak 12 deg islipen?" Yenna-yas, "Yiwen janvier, yiwen février, yiwen mars, yiwen avril, yiwen mai, yiwen juin." Xir ma yettaɣ-d kul ccher yiwen, ah. Yuɣ-it-id akk ɣef tikkelt. Ah, ḥlil-aneɣ a Rebbi ma lhant tigi. Donc, akken i wen-nniɣ, les étudiants marocains ceggɛen-ten à la NASA. Nekkni, bien sûr, déjà, lḥeṭṭa tagi, c'est normal, lɛumra i ilaq ad tceggɛen, parce que déjà lḥeṭṭa-ines, déjà lḥiǧab, tout ça, c'est normal ad tceggɛen à lɛumra. Nekkini, je leur donne raison, fkiɣ-as lḥeqq i Butebboune-agi, fkiɣ-asen lḥeqq i wigi, sxedmen le voyage, sixelṣen voyage à lɛumra. Ils méritent, ils méritent. Il a eu son bac s lḥiǧab. Eh ben, elle mérite lɛumra, c'est normal. C'est normal. Kini je donne raison. Aṭas i walaɣ ur bɣin ara, amek l'Algérie, akka, oui. Non, non, c'est normal. Xẓer Timerrukiyin-agi, ur tezmireḍ ad tceggɛeḍ ɣer lɛumra, ur ttlusent ara lḥiǧab, atan acečču-ines tiserreḥ, lkul ur ɣumment iman-nsent s llebsa fransist, ad tceggɛeḍ ɣer Marikan, ad tceggɛeḍ ɣer la Tour Eiffel, ad tceggɛeḍ ɣer Fransa, mais axertum-agi, aqamum-agi, c'est normal, il mérite. Même d taqbaylit ay ixedmen akkagi, kan as-inin ad kem-nceggeɛ ɣer Fransa, nekk ad d-neṭqeɣ as-iniɣ ala, ayɣer ad tceggeɛ ɣer Fransa? Attan s lḥiǧab, ceggeɛ-itt ar tmurt-is, ar les origines-ines. Truḥ ad tẓer dadda-s nnbi. Voilà, donc ttlummut ara. La preuve, muqel tura nutni d acu xeddmen i laṣel-nsen. Hada, drapeau n Palestine, drapeau algérien. Kul mi ara sɛun une victoire, hada. طلع البدر علينا, yerna di tmurt-nneɣ, deg wakal n Tmazɣa, drapeau palestinien, am akken nekni ur nesɛi ara drapeau, am akken nekni ur nettekki ara, am akken tamurt-agi, nekni nusa-d ansi nniḍen, nekni nerna-d sufella, akken i k-yenna Lewnis. Wigi nsen tamurt-agi, طلع البدر علينا, iban lbedru-agi i d-iṭelɛen ar ɣur-wen. Ad twali tamurt amek i tt-terram, d la poubelle, d iẓẓan, d zzbel. D wagi طلع البدر عليكم. Iban طلع البدر عليكم-agi, iṭelɛ-d akken lɛali. Terwam ccer, terwam, tectaqem tiqqit n waman, tectaqem tiqqit n lehna, tectaqem ula d ṛṛeḥma-agi i tessuturem akkagi ar Ṛebbi. Ha? C'est incroyable. Alors, ad nruḥ tura anda nniḍen daɣen takit, طلع البدر علينا. Donc, nekk ad wen-d-fkeɣ kan, yella yiwen ixdem-d une image tmurt taqbaylit. Nekkini l'image-nni fesreɣ-tt-id à ma manière. Ẓer ara ma wen-yeɛǧeb wayagi ara d-iniɣ. L'image-agi, c'est vrai, d annect-agi ara d-yeggrin, ma yella nessusem, ma yella nefka-yasen afus, ma yella nuɣal akk d icekkamen, ma yella nuɣal akk nettwehhi aytmaten-nneɣ am uccanen, ma yella neṭṭef iqemmac-nneɣ, nxaḍ imi-nneɣ, nessudd imeẓẓuɣen-nneɣ, neqqen allen-nneɣ, ur nettwali ara lbaṭel iḍerrun ɣef Iqbayliyen, ama d tiḥdayin i ttawin deg yexxamen, ama d arraw-nneɣ i ttawin deg yexxamen, akken yebɣu yili la tendance politique-ines, tu n'as pas le droit ad truḥeḍ ad tawiḍ yiwen à cause de son opinion, de ce qu'il pense, à cause de son Facebook, à cause d'un commentaire, truḥ ad tawiḍ les drogués, ad tawiḍ ugad-nni i tesdrugim akkenni, ad ten-tawim, ad ten-teswanyim déjà, mačči ar lḥebs ad ten-tawim, u ad teṭṭfem ugad-nni i sen-d-ittawin la drogue, bien sûr, tella la police, tella la gendarmerie, les militaires, wigi akk i ixedmen axeṣṣar i tmurt taqbaylit, ttawin-d la drogue i les jeunes-nneɣ, ttkellixen-ten, tessen, ttkeyyifen, tout ça. Voilà. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, justement, d annect-agi i bɣiɣ ad d-iniɣ, la Kabylie, ẓram l'image-agi, fiḥel ma nenna-ɣ-d aɣ-mḥun. Xaṭer bac ad temḥuḍ yiwen amek? Soit tesserɣeḍ, donc ulac akk later-is, ad d-yeqqim d iɣed, soit terreḍ ɣer lḥebs, ad tkundaniḍ à mort, ur d-yetteffeɣ ara akk, yekfa ṣṣut-is, il va pas te déranger, en plus tu vas pas, il est loin de tes yeux, soit tewwḍeḍ amek ara iruḥ ḥerraga ad t-yečč lebḥer, soit ma iréussi i ḥerraga-nni, iruḥ ar Fransa, neɣ iruḥ ar Marikan, akken ara iwali amek ttɛicin dagi, amek ttɛicin, amek i ilaq ad tili, amek i ilaq ad yili bnadem, ad iwali, ad d-yaki, ad isemmeḥ i tmurt-is, xaṭer yeẓra ma yuɣal, lmizirya ara t-yeṭṭfen, alors que dagi yettwali lmizirya ulac-itt. Lmizirya dagi quqren-tt. Mi dinna, d nuni i yessawalen i lmiziryat. Yerna aṭas n lmizirya i yellan dihin. Ata d akk i tmurt-inna. Toutes les misères ata di tmurt-inna. Après, l'image i bɣiɣ ad wen-d-sekneɣ, c'est-à-dire akken i tt-xedmeɣ nekkini, akken i tt-fehmeɣ, ha-tt-a. D acu ara d-yeggren i tmurt taqbaylit? Ẓram acu d aqbayli. C'est un homme libre. D acu mi qqaren un homme libre? Tout ce qui est lié ar wakal-is, win iḥemmlen akal-is, la liberté de penser f lejdud-is, la liberté de vivre deg wakal-is, ulac-itt. Donc, ha-t-an amek ara d-negri, ma yella nessusem, neqqim akka, ha-t-a. Donc, tagi, keččini d aqbayli, donc aql-ak terɣiḍ, tu es supprimé, xemmen-ak supprimé. D acu d-yeggran? Yeggra-d wayla-nsen, leǧwameɛ-nsen. Voilà, ulac d acu ara d-yeggrin. Keččini, ay aqbayli, terɣiḍ, temḥiḍ, tettwasuprimiḍ, later-ik iruḥ. C'est vrai, bezzaf nessusem, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, bezzaf nessusem. Mais ma tkemmel akka, wellah ar aytmaten, adieu la Kabylie. Adieu la Kabylie. Ahan tebram akk iqellayen-nwen, tebram akk imeẓẓuɣen-nwen, ar d as-tiniḍ ma d irgazen i tellam kunwi. Xaṭer ma tettɛiciḍ dans une merde, ur tqebbleḍ, awer tekkreḍ. Ur d-tenṭiqeḍ ara, awer tekkreḍ. Atan, a xuya, kkret-d au nom de autre chose. Ur ttekkret ara au nom du MAK, ma tugadem ad ken-awin ar lḥebs. Kkret-d au nom tmuḥeqranit i tmurt taqbaylit. Tamurt taqbaylit, ay Aɛraben, ay iǧadarmiyen, ay ipulisen, ddewla teḥqerm-aɣ. Ur ttekkret ara au nom du MAK. D ṣṣeḥ, nettwaḥqer. Drapeau interdit, taqbaylit-nwen interdit, isem-nwen di nnekwa ulac-it. Laṣel-nwen ulac-it di lakul, ulac-it deg umezruy. Deg iberdan, ad telḥuḍ, ur teẓriḍ melmi ad k-refden. Donc, ay atmaten, ilaq, cukkteɣ yewweḍ-d wass anda i ilaq ad d-takim, anda i ilaq ad twalim nuni xeddmen akken i sen-yeɛǧeb. Ad wen-d-sekneɣ kan yiwen, amek ireggem Leqbayel, yerna Leqbayel ssnen kan ad reggmen Ḥmed Aberkan. Mi winna, sqizziben-as, ttruḥun ttalin-d ar ɣur-s, d Leqbayel, Ḥmed Aberkan isehel-asen. Anwa terniḍ a Ɛli-nneɣ d Faḍma-nneɣ? Xeẓret ay atmaten, acu d-yenna akk urgaz-agi, ɛṭit ṣṣaḥa i Aksil-nni i d-ixedmen la vidéo-agi. Voilà, hop, normalement, j'arrive à rentrer dedans. Très bien. Bon, ha-tt-an la vidéo. Ad s-rnuɣ ṣṣut. Normalement. Karim. Bon. Voilà. Nḥemmel-ik, nettqadar-ik, d'accord, nniɣ et tout. Mi d-tuliḍ di live, mi s-n-tqejjimt-nni, Donc, ad s-iniɣ kan uqcic-agi, ḥuddu ḥunu fell-ak, parce que ixdem-itt-id ɣef yiwen. Yuli-d ar ɣur-s, donc, ur bɣiɣ ara, de quoi je me mêle akken i s-nniɣ. Chacun est libre de faire ce qu'il veut, meɛna yesɛa lḥeqq Aksil-agi. Kabyle كيما نتايا، أمازيغ كيما نتايا، je t'emmerde. فهمت؟ Voilà، أنا القبايل ما نحبهمش. أنا نقولها لك. أمازيغ بان روح نيك أمك. أنت والقبايل تاع زبي هادو، ما حاسبين روحهم حاجة كبيرة. يدكم في الزبي وهاو الزبي. هاو الزبي. C'est bon؟ قبايل. شفتوها ولا شفتوهاش؟ هاو الزبي. هاي كل واحد يروح. Enculé que toi. Wesh. T'as pas aimé quand j'ai parlé sur les Kabyles? Ouais, c'est des gros bouffons, moi, pour moi. D'accord? Vous êtes des gros bouffons, les Kabyles, أنا نقولها لكم. Les Kabyles, أنا نقولها لكم. Ça, vous restez des Kabyles, moi, pour moi, vous restez des bouffons. D'accord? Vous êtes des bornés. Rien dans le crâne. والله ما نعاون حتشوني يماكم يا ولاد القحاب. Parce que نتوما ولاد القحاب. خدمة ولاد القحاب درتو هاك. رايحين يحتشوني يماك، انت وهاد القبايل يقتلوا السيد. ينحرق الحتشون تاع يماك. فهمتي؟ انا نيك ماتكم من عندي، يا. انا يدكم في السبي من عندي. D'accord؟ يدكم في السبي، راح ينيك الحتشون تاع يماك. Wa Karim, yak zuz d lmatch. Voilà, par exemple, lɛebd am wagi, nekkini aql-i 65 sna di leɛmer-iw, fket-iyi-d l'adresse-is, fket-iyi-d anda yezdeɣ, mus tewqimeɣ ara deg uqemmuc, mačči d Ḥmed Aberkan nekkini. Fket-iyi-d kan l'adresse-is. Fket-iyi-d l'adresse-is, ad ken-yehdu Rebbi, Numéro-inu tesɛam-t akk, 07 53 35 32 53. Fket-iyi-d l'adresse-is. Ma ur t-id-filmiɣ ara. Akken ayagi akk i d-yeqqar, ma ur t-id-filmiɣ ara ɛeryan, nekk mačči d Ḥmed Aberkan. I leɛnaya-nwen. Xaṭer, bon, dagi d tamurt anda, d tamurt n lḥeqq, ur zmireɣ ad t-nɣeɣ neɣ ad t-wteɣ, mais ad s-kkseɣ ɛeryan, de toute façon. Ad s-kkseɣ ɛeryan, ad wen-t-id-filmiɣ. Ma yeɛni, i leɛnaya-nwen, fket-iyi-d numéro-ines. Ma llan yergazen diɣen yellan, mazal-iten dagi di Fransa d irgazen, ula d ccɣel n tlawin teqbayliyin i tḥeqrem, ad tettmenasim, parce que yuli-d Ḥmed Aberkan ar ɣur-s, ruḥet ma d irgazen, qablet, qablet aɛerbub-agi i wen-d-iṣellan s yemma-twen, i wen-d-iṭeyḥen, armi dayen. Ma d irgazen, ma tesɛam tiqqit idammen n Uqbayli. Ma mazal-iken d iqjan ad temceččem wway-gar-awen, dinna nekk ffɣeɣ-ken. Ttekkiɣ ara i ddin n Ṛebbi-nwen. Meɛna ma d irgazen i tellam, wid i t-yessnen, yeẓran anda yezdeɣ, fket-iyi-d numéro-ines, ma ur wen-t-id-filmiɣ ara, aytmaten, dans 24 heures. Ma ur wen-t-id-filmiɣ ara ɛeryan, nekk mačči d Ḥmed Aberkan. D aya kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Yerna ad d-iḍleb ssmaḥ qbel, pour tous les Kabyles. Alors, c'est incroyable, hein, ma nessaweḍ ar inat am agi. Ad nernu daɣen takit, ad nernu yiwet lḥaǧa nniḍen, yeɛni yettuɣaḍ lḥal, ad twalim akk, Lkunt-agi ur yettili ara. Argaz-agi lɛali. Xelṣen staff technique. Après 10 jours, kan xelṣ les joueurs-agi. Ansi ad d-tawiḍ idrimen pour payer la saison, tzemreḍ ad ten-id-tawiḍ. Tzemreḍ ad ten-id-tawiḍ pour payer les joueurs, ad tettkellixeḍ les joueurs, ad tettqurmiḍ les joueurs, ssmana 10 snin quoi. Ilaq ad teḥkuḍ i win ur k-yessinen ara. Wagi amdan-agi ad d-fkeɣ un exemple. Yella lweɛd n ṣṣidq di Ṣur Ɣezlan, yella lweɛd n lkadeb di Cabibat Lqabayel. Wagi d lweɛd n lkadeb di Cabibat Lqabayel. Teẓriḍ amdan-agi amek i t-ttwaliɣ? Ttwaliɣ lbabur-nni n Titanic yeɣreq, les musiciens mazal-iten kkaten aviolon. Netta lbabur-is yeɣreq, mazal yettmeslay. Ma d ṣṣeḥ yakk i d-imeslay yakk. Voilà, donc, atan teslam. Donc, argaz-agi lɛali, ur ilaq ara ad t-neǧǧet weḥd-s, ay aytmaten. Xerṣum, un soutien moral. Xas s lekdeb. Xaṭer kunwi, mbeɛd kan i tettɣimam, ad tettferriǧem, mi tt-id-ssewwen, ad truḥem akk ad teččem. Ad tweqmem akk iqumam-nwen imir. Tura akkagi, Mellal atan weḥd-s, am akken la JSK-agi, n jeddi-s n Mellal. Weḥd-s kan, mačči n jeddi-nwen arkulli. Am akken kunwi akk ur tettekkim ara i la JSK-agi. Ihi Mellal weḥd-s ulac acu yezmer ad ixdem. Xaṭer wagi, aqjun-agi n Yarican, ddewla kamel attan deffir-s. Kunwi ay Iqbayliyen, ilaq ad tilim deffir Mellal. Alors, voilà, wagi, c'est un truc i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Alors, ad nruḥ anda nniḍen. Voilà, ad nkemmel akka ciṭuḥ imeslayen kan akkagi, ɣef wayen yeɛnan akk tamurt taqbaylit. Ḥadret anda tettum ayen i yeḍran, ayen i yeḍran, ḥadret anda tettum aṭas imeḥbas, aṭas tlawin mazal-itent di lḥebs mebla ssebba. Ḥadret ad tettum belli tasusmi-agi tessusmem diri-tt, c'est-à-dire ɛalamat rriḍa, c'est-à-dire ayagi i wen-yeḍran akka tqeblem-t, c'est comme si tḍelmem, c'est comme si ur teswim ara, mačči d irgazen, mačči d inifiyen, mačči d tmurt-nni kunwi. Donc tessnem akk amek i ttxemmimen nutni. Tura sɛan aṭas, aṭas n teynatin ad t-xedmen. Twalam akk ansi d-nɛedda depuis février-nni, lḥirak, anda ɣ-ssawḍen. Kra n win i d-iruḥen ad yeḥkem 3 yyam, 4 yyam, ad d-isnulfu leḥwayeǧ, iḥkem Belgayed, yekkes-aɣ drapeau, iḥkem Cengriḥa, yesserɣ-aɣ, iḥkem Tebbun, aɣ-ittawi leḥbas. Donc, ay atmaten, ad tettwalim anda ssawḍen. Tamuḥeqranit, attan tmuḥeqranit d tameqqraḥant. Ad d-rbizen s ixxamen n mmi-s n Yeɛǧeb, asmi nella nekkni, ḥeqq Rebbi ma nesɛa tagi. Et pourtant, d kunwi i yellan tura capable di kullec. Tfehmem, meẓẓiyit, l'avenir ulac, Nekni lweqt-nni meqqar yella l'avenir, kunwi tura ulac, y a pas d'avenir. Aql-aken-id di la merde meqqar, ad mmteɣ ɣef lḥeqq-iw, neɣ ad nnaɣeɣ ɣef lḥeqq-iw, meqqar tella ssebba, yella wacu ara k-ipusin. Nekni lweqt-nni, rien qui va nous pousser, mais on était bien, on avait des postes de travail, kullec, meɛna ala. Ferḥat proposin-as-d aṭas les postes de travail, ala, d taqbaylit i d tamezwarut. Tout le monde était comme ça. Voilà, tanemmirt-nwen akk, ḥuddu ḥunu fell-awen, kunwi ɣ-d-itebɛen. J'espère que ur ẓẓayeɣ ara fell-awen. Tanemmirt, bqaw ɛla xir.